akuluakulu muthalika anali ndi 20 cabinet minister. Chakwera anaonjeza zochepa below 20. Lero Minister of Education ayigawa pawiri. Nduna ya maphunziro aukachenjere Jesse Kabwira. Minister of Primary and Secondary School Madaliso Wilima. Mbuyo mosemu tinali ndi Minister of Education mmodzi. Lero ma Minister of Education alipo awiri. Natural Resources and Climate Change agawaga 5. Minister of Water Abidamia. Minister of Land Deus Gumba. Natural Resources Owen Chomanika. Minister of Mining Kamajegete. Kweneje Ibrahim Matola. Zoseza gawadala ngati njira yobera misonkho. Kusukulu amatuza kuti mpweya, madzi, mapiri, malo, nkhalango, nyama zakutchire, mvula, miyala mtengo wapatali, mafuta galimoto, zonsezi ndi natural resources. Ngakhale magetsi amachokera ku madzi ndi zinthu zina zokhuza chilengedwe. Chakwera wasankha nduna 5 mu department ya natural resources. Kuma district council kulibe ndalama. Funding yomangira mabridge MCP igawa misonkhano ya ndale. Nduna imene yaononga mabiliyoni achitukuko opita makhanso sana ichonse.